Kok kaget sih lihat ekor? Ini adalah Ariel dan dia adalah Princess Mermaid. Tuh, kenapa gue jadi deg-degan gini sih? Di sini tadi itu ada Ariel, Pak. Gue sih nggak ngeliat mermaid kok. Ya ampun, ternyata bener ya. Ada istana di bawah laut. Tuh, deg-degan gini sih? Di sini tadi itu ada Ariel, Pak. Gue sih nggak ngeliat mermaid kok. Ya ampun. Kok kaget sih lihat ekor? Ini adalah Ariel dan dia adalah Princess Mermaid. Tuh, kenapa gue jadi deg-degan gini sih? Di sini tadi itu ada Ariel, Pak. Gue sih nggak ngeliat mermaid kok. Ya ampun, ternyata bener ya. Ada istana di bawah laut.